Muangx naaiv ninh maiv maengc nor. Naaiv daaih zoux njuov, maaih ga'maeqc norm ni. Deix maaih norm hlo gormx maiv aac. Mbuoqc tong maiv louh, faah mv njiec, mv norm yaac hlo, naaic dorngc waanc waanc nyei. Norm aqv. Ziangx loh, ndau norm ndortv loh. Naaiv ziangx daaih hengx jienv daaih dapv cie loh, dapv nyei lotv loh. Daaih lotv daaih tor ga'maeqc. Naaiv lorv, lorv fongv. Deix miev, mingh uix jai. Ga'maeqc ndortv norm aqv. Ni ga'maeqc ndeic hnangv nor. Muangx naaiv ninh maiv maengc nor. Naaiv daaih zoux njuov, maaih ga'maeqc norm ni. Deix maaih norm hlo gormx maiv aac. Mbuoqc tong maiv louh, faah mv njiec, mv norm yaac hlo, naaic dorngc waanc waanc nyei. Norm aqv. Ziangx loh, ndau norm ndortv loh. Naaiv ziangx daaih hengx jienv daaih dapv cie loh, dapv nyei lotv loh. Daaih lotv daaih tor ga'maeqc. Naaiv lorv, lorv fongv. Deix miev, mingh uix jai. Ga'maeqc ndortv norm aqv. Ni ga'maeqc ndeic hnangv nor. O, ih hnoi mienh muoz mangc dauh gux maiv maeqc naaiv. Yie mbuo zuangx duqv ga'maeqc daaih hnangv nor. Mienh muoz doic aac, ga'maeqc guv loh. Ninh maiv maeqc. Ziux deix daaih bun dongh mv gaengh mangc buatc jiex zuangx ga'maeqc, maiv maeqc hnangv nor maeqc naaiv. Maeqc yangh dorn nzueic dingc, guv duqv longx dingc. Nzueic haic oc. Mienh muoz-doic aac, naaiv loz-hnoi mbuo deic-bung zoux mv deix gong. Ih zanc taux naaiv daaih mv baac aengx daaih nqaang zoux loz-hnoi gong, zoux jaiv nzauh, zoux jaiv jienv mv haih gox, bun ninh oix zuqc lunx jienv mingh. Lamh buangv juiv aqv. Maaih maeqv nzengc kuv naaic, maeqv daaih zoux njuov naaic. Zoux njuov hnangv nor. Hnangv nor oc, mienh muoz. Ninh ziux deix nyei ndeic. Ninh ndeic naaiv ga'maeqc bungx faan aqv. Ga'maeqc nyei nzoih dorngc, kuv nzoih nzengc loh. Mv nyie lorqc, yie zuqc mingh mangc jai aqv. Yie bungx wuom aqv. Mv deix naaiv guaa, ziux naaiv guaa bun mbuo mangc. Nzueic dingc norm ndiev-maeng nyei, norm oc. Mv pou naaiv i norm. Nor yiem ndau, ndau bun buo norm, biei norm maengx faix nyei, mangc gaengh buatc. O, naaiv guaa wuom nzueic haic oc, mienh muoz. Naaiv ndau deix guaa gomh zaiv. Deix nzueic jaang kuv. Daaih pou maaih ziex norm nyei, guaa ndui-ndui nyei, guaa maaih camv, ga'maeqc yaac maaih. Mienh muoz-doic aac, ziux deix hnangv nor bun mbuo mangc. Mbuo naaiv ndaangc, mba'hnoi lamh muotv loh naaiv. Yie mbuo naaiv siec dimv aqv. Mba'hnoi zongc hlang deix nyei. Baengh orn njien-youh oc. Ziux deix mbuo naaiv bun mbuo mangc. Maiv maeqc oc, ih ndorm, ih ndorm maiv maeqc. Yie mbuo ih hnyangx zuangx daaih, hnoi zuangx nzong kaav maengx, maeqv nyanc, maeqv zoux njuov nzengc aqv. Mv nzong ga'jangv deix. Ih ndorm maeqv zungv guv nzengc loh naaiv. Ninh ndiev daaih jieqv maeqv jienv faaux. Maeqv daaih gaax duqv mbu'ziex tongv, mbu'ziex jui, maiv gaengh hiuv. Haiz mangc gaax, cuotv nyei mangc gaax maaih maeqc. Hlo nyei. Yie caux ninh tor, dorh nyei ATV daaih tor. Ih deix hnangv nor bun mbuo mienh muoz mangc oc. Deix nyei guaa, guaa wuom, guaa domx, guaa ben, maaih naaiv. Ndau maaih norm guaa domx hlo gorngv gaeqv zuoqc. Yie mbuo gaeqv faam-ziu ih hnoi, gaeqv daaih วันเสาร์ sipv mienv oc. Nzueic nyei naaiv. Gaeqv naaic gu'jorngh naaic hnangv nor ga'nziex. Gu'jorngh. Sieqv dorn naaiv gaeqv citv faam-ziu yie gaeqv lorqc. Mv baac yie zimx zuqc yie hnangv naaiv faam-ziu nzueic nyei oc, mienh muoz. Zungv naaiv camv jiex, mbuo gaeqv taux nzengc. Gaeqv faam-ziu wuotv ziangh dorv naaic. Gox daaih jaiv mun daaih gaeqv faam-ziu zorqv don zueiz jienv. Mangc naaiv, i hmuangx gox naaiv gaeqv faam-ziu. Weic naaiv, buatc aqv. Nzueic aqv. Nzueic nor mbuo. Meih yie zuqc buatc maaih nzueic nyei ganh nor. Nzueic oc, se nzueic nyei. Faam-ziu yaac nzueic, mienh yaac nzueic, mienh nzueic zuangx daaih faam-ziu daaih nzueic. Mienh muoz aac, mienh ninh gorngv mienh ciouv nor zuangx faan-ziu daaih mv mbiaatc, mienh mv ciouv zuangx faan-ziu mbiaatc nor duqv zien fai mv zien, mv bei mangc naaiv deix nor zaux mbiaatc nyei mangc daaih. Mbiaatc nyei ba'lauh. Buangh weic zungv mbuo naaiv oc. Gaeqv ziangx da'louh naaiv, sieqv dorn naaiv ginv deix normh lorz haaix oc. Naaiv ndau wuov faan-ziu aiv yaac mv zeiz nauz nqaiv faan-ziu aengx gauh hlo duqv dien. Naaiv yiem naaiv daaih Janx-Ba'miuh douc, Janx-Ba'miuh nyei daaih lorqc naaiv. Ndau wuov loz-hnoi mbuo nauz nqaiv faan-ziu hlo deix, ndau longx daaih ninh hlo hnangv lorqc. Naaiv maaih ziepc lengh zungh faan-ziu hnangv, gaeqv nzengc loh naaiv. Maah, maaih faan-ziu maeng dih hnoi siqv daaih naaiv gaeqv. Mienh muoz-doic hnangv nor.